Kenapa nih? Saya mau laporan, Pak. Saya kehilangan, Pak. Kehilangan apa, Bang? Kehilangan dompet. Sekarang abang sebelum masuk kita cek suhu dulu ya. Lah ini dompet saya bagaimana? Lah ntar, abang cek suhu dulu. Abang bawa masker nggak? Buat saya kalau pakai masker ampek, Pak. Buset, ampek iya. Ngap, ngap. Iya, biarpun ngap, ya harus digunakan. Itu di peraturan dari pemerintah. Udah, Pak, iya. Makanya sih, Pak. Lah, abang. Di mulut. Di mulut. Nah, itu Gitu, pelindungnya. Bang. Nah, sekarang di cek suhu nih, maaf nih. Waduh, 100 derajat. Emang bahaya kalau 100 Lah, lah, lah tuh, ibarat kompor meleduk udah, Bang. Lah, emang saya kemarin habis dari dokter, Pak. Kata dokter emang saya ODP. Waduh, ODP. Iya. Lah kalau di luar harus dikarantina, kenapa di sini? Lo harus tahu. Lah, ODP mah orang dalam pantauan itu kan. Orang boleh kemana-mana. Iya, tuh. Kan. Apa? Iya bener emang saya ODP. Orang punya duit pisan. Wah.